ñamomorã Guarani ára. Táva Emboscada pegua. Hatãke jajapopota lo mitã javy'áke. Ára ha ára ñamomorã ñande rekove. Cuadro folclórico. Ha'éina peteĩ tembiaporã mbo'ehára Sonia Ortega omyakãva ko aty jerokyhára rehegua. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, táva Emboscada pegua, péicha omomorã Guarani ára. Ojehechakuaahápe avei.